umama nomthandazi bengumsebenzi wosuku njengoko abantu abadala basekuphumleni befumana iingubo, ukutya kunye neebhakethi zezempilo. Ngendlela esivuye ngayo thina njengenkedama ke zikaThixo, ngoba umuntu osumthembile kuThixo kakhulu wenza kuThixo ke yayile mini inkulu kangakanani. Ekhaya lijonge abantu abadala abangama-62 ukwamkelwa kuthatha iminyaka engama-60 nangaphezulu. Sichwayite kakhulu ngezi zipho sisiphathelwa yinantsikazi i-gift of the givers, especially njengoba ngoku sewinter. uCorinne Conrad ongumququzeli we-Gift of the Givers uthi olu tyelelo kubantu abadala lubalulekile kwaye kufunekanga lwenziwe ngenyanga yekhala kuphela ukubhiyozela ilifa likatata uMadiba. We are so glad to be delivering knitted blankets donated by 67 Minutes for Mandela to each and every old age home. Abantu abadala kwikhaya labadala Ekuphumleni bathi banombulelo kwaye balichaza olu tyelelo njengesipho sangethuba seChristmas. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ndingusipho sethu Boyi eGqeberha.